Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Pasalamat lang ko no sa akong adlaw na tawhan karon no sa gihatag sa Ginoo kanako nga kabaskog sa akong panglawas nga niabot niya pong ko sa inganing edad no. I'm happy nga ni hatag pagyapon ng Ginoo pabor kanako. So Lord, thank you so much sa tanan nga imong gihatag nga blessing, mga grasya Lord. Guys, wish ko lang sa akong birthday dagan pang mga grasya no, ug kaning mga mag-birthday kasabay na ako karon sa mga mag-birthday pa, more blessings to come sa aton tanan no. Mora to guys, daghang kay salamat sa mga nag-greet sa ako sa akong birthday karon. Thank you and more blessings to come.